Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. So, Phodchraoladh, hannig hiig an shraith dhéanamh or an episode eagrán dhéanamh tá an podcast na Gaelgals gur míle maith as activate géisiir leis an fád I don't know cé fáid go se rá seo ní se ar eagrán bhí rih seo ach gur míle maith as activate géisiir leis is iad seo na Gaelgals is mu hiú me Gaelchada as block TG ceathar agus tá intasasta le bheith mar caithearla an seo ar an díosbóireacht fearr dían fearr táhaachta tá trisní allmhór ag chart an seo tasm bhí rá ag an lein breag na chais go na Gaelgals chun bhrisise suas ag an am sin ach sílim go beidir go bheith seo an rud a bhrisin suasíad mar the an rún seo fearr hanspaide. Agus is sé an rún nó is í Sharpay an fearr na scannáin high school musical leis tasúm go coupledín Gary Back to the Top a dhéanamh coupledín eile ar Waidlaw Breaking Free a dhéanamh ach níala sogan cén a cin fearr so le chuid na Gaelgals bé is sogan cén fearr dan scannáin ach cos le díosbóireacht ar bí tá mátarí agin agus roinní muid mátarí den sky san ollie sa scannáíocht sa Gaelic sa gra badger I don't know agus Ronnie muid trí daoine dochreite is sí na Gaelic is é sin líanaí warcu Barry sa grú agus dara ó cíomh Sharpay agus Gabriella tá siad san sa scannáin number fád tá siad tá skillní defriúil acu tagan árán go dearú ach céhí an fearr agus so chuirmuid hiic na mátarí chun tain a chur nachne agus cadhfuil siad agsú leis as na fearne so Barry mas bhile Gary dul ar dús mas féidir. Yeah. Hello Gachtainna, it's Misha Barry Shukru, also known as High School Musical Stan. Agus tá méid súil go mór le díospóireacht den céad scánacht. Ord caiidán tois go bhfuil rud éigean dúirt an Podchraoladh with nu rud éigean mar sin. So tá méid súil le díospóireacht an ord caiidán. Nu is sin díospóireacht glán, so le a hol madhar láh díobh hénig, níl fan an repeat de chadahór ag go rachtas na saona galbí de sanédiog, nar hosig daró cuiomh multóra ag trid lumsa, so lever dul madhar láh díobh hénig. Arinos, tá caihirirlacht an scoilbain, Hugh le cara a Dermot O'Leary ag léitar orintá, Darrow Cuiv, Simon Cowell, Leonie Veracruz, Nicole Scherzinger, Barry Shukru, Sharon Osborne. But yeah, Tom really to leis TV Sportnach agus bhám just a tosnú rá cógóragus liv se Gaelgals shraith an críoch is léchar sibh agus Tom ag súg mór leis an tí Sportnacht. Gur a míle maith Barry as an crosin agus muim sa féimor Dermot O'Leary léicní Gaelic me héana agus Dermot. Leah mas mana tú héin a chur a nachne inis. Yeah, hi, it's Michelle Leonie Worku. Tá méid teach thug of bio ó bhíad first inniu. Tá an rún seo an tábhachtach dú in Mohéal, so tá siad agam go ndeantar play crin agus ceartar tá sé an tábhachtach agus an daoire. Is character intach defriúla iad Sharpay agus Gabriella, so tá sim agam conna sa current sibh iad ag gomráid sinna cile ach á mór leis an jaafferint tá méid tú mór leis? Gur míle maith Leah agus nis ar Walter Journa dara mas féadla tú héna chur náine agus calbal tú leis an díosbóireacht seo. Or an céad míle maith go hiú agus go many díomh ar fadacha a fearr oring ag go baile. Is mór na nódum bheith mar bhiltóir ar an díospóireacht seonacht agus gan buchas leis na Gaelgals ar fad as an gcuide. Stocha go bhfuilm se sú le gead síocht agus úsáid na lá anna háchtachtam sa Aberhucht siar as an íar agus há mesú mór leis an algur chum cinnte go méid na fórna gohúntaach ar fad. Mar dúirt Barry an sanna stocha gur methar de bhfuil siad scartha ónna chéad go fisiciúil agus nábig na lábha in úsáid go fisiciúil mar dear fás nábig duran sa chlab ag éine má bhíonn siad ag easa an tú. So go fiach an siar ar an stairn sa hanéirn agus ar litríoch go dain héin na charactéir múra in haicre chéile Mick McCarthy is Roy Keane, Howland Saigon, the Bull McCabe agus an Púnchánach sa field agus Starno Dave agus Maggie Collins ach ní léon dát ach gur bé seo Sharpay Gabriella counts na cuiimhlinn tí móra person tuachta ar an saoil agus gur díospóireacht Harbh táchtach atá ann. Gur míle maith agad agus
seola mé haneis chuúta hiú. Gur mí maigad dara an sanáid na curtléise ó cíbeh dara a hen gur mí maigad as tu hinna chu nachnin sin. So Jeing mu le go gaiimé hiig na Gaelgals iad hain inis agus an rún a phlé agus marsgra is an rún ná is í Sharpay an fearr leis na scannáin High School Musical. So caiimé hiig an céad duine atá chun láirt don rún ar son rún. Caithfirligh a bhfuiltúirí, lucht an Raidió agus a Cairde Gael. Céad míle Phodchraoladh a lig a nocht chuig ar díospóireacht. Is mis Raidió Rí-Rá agus bé mé féin agus má cómh caintirí Lucy agus Sinead ag léirt ar son an rún is í Sharpay Evans an fearr leis na scannáin High School Musical. Agus gealam se go méid sibh ar an intín céine linn faoi déir na díospóireachta seo. Is outlam rá go bhfuil an tábhar seo ina cnámh spáirne idir na Gaelgals ó bhunúid, tá freagan na ceiste bhain, agus tá faoi sibh bhain. I dús spáir just bhhaitlam rá is feminach mé, go hiile is go thomlan, agus mar sin de nílam an seo chun seasamhan seo ag labhairt go dteach féasach faoi charactar Gabriella. Nílam ach a géirí a churann uildíomh cé có dá creide is atá Sharpay. Ar an drochar áfach, is tóca go méoch argóntí lucht an Raidió go thomlan bunathe ar luchtain na Sharpay, seachas ar na buntáistí a bhaineann le Gabriella nó le aon charactar eile. Mas muoinm siar ar High School Musical is ceol drama atá an ag deire an lei, agus níl aon dáis ach gurb í Sharpay Evans an duine is airmiúil agus an duine is cruthaíochta sna scannáin ó thaobh an Ceolda. Bhí si i gcónaí inán is spin féin a chur ar na hÉarán, agus dar lumsa ar é nós bíonn siad a bhád níos fearr ná na buncópna. Is duine profisiúnta í Sharpay freisin i gcónaí, tá spruc eici agus níl aine chun í stoppa an spruc sin a bhaint amach. Ní gá domsa a rádíomh go raibh Troy agus Gabriella déanaach don na trílacha a gcóir an ceildrama. Ní raibh sé ach cathbhaimsere a gcóir Troy agus Gabriella, ach don Sharpay bhí sé riachtanachtaí príomhról a bhaintach sa ceildrama. Duine ddígrasach airmiúil agus cliste í Sharpay dar lumsa. Go raibh míle maithegwibh as a bheith ag éisteach lum inniu, tám cínse go néontíonn sibh lum, agus is féidir lum é seo ará go muíach, mar chur mar busca ceiste suas ar scéalinsta ar rithna seachtainna, agus dar le seaca is a seacht fan géad díomh is fearr le Sharpay ná Gabriella. Go raibh míle maithegwibh as éisteach lum. Gur míle maigad in sin Rachel dá an argant fearr mai in sin. So anis an céad duine i gcuine dúra le a hat. Gur míle maigad a thairligh bhfuiltúirí. A lucht an rasúra agus le gaoine ústa. Bálam fáilte i chealaí a chur rómh hiag díospóireacht na hí a nacht. Is mis sé dúra níána captain foirne. Agus ba mé hain agus mo hóchaintúirí Aoife agus Alson ag leirt i gcuine an rún, gur bhí Sharpay an fearr leis sna scannáin High School Musical. Ní leanan Gabriella an status quo. Leanan si a thuras féin tríd an tra an lona, ceacht jinsco do roiní óga. Rud atá antábhachtach dúin agus ar an bhuireann seo. Leanan si a bóthar hé. In úsar sin, níl droch focail le rá aici faoi Sharpay. Cé go bhfuil is ag madrií an bhóthar go bhfuil si a géirí a bhuachail a gcuideach, rud ú fásach ar fád a chuoine ústa. Is duine códeas sinní a bhfuil an tiideal príomh-charactar tiltte amach is amach aici. Is underdog character. Níl si ord, níl si fionn, agus fashionta mar a bhíonn an príomh character Disney a gcónaí. Ceacht iontoch dor néní óga chuma. Is duine cliste í atá ábalta stros a cheastas. Is dalta gin céad sco í ceacht eile atá antábhachtach de daoine óga sin dar linn. Agus atá scéile agrachta iontoch aici dó mór sin. Ba anal ór é sin de chalíní óga agus iad fás aníos i ré High School Musical. Go raibh duine mar seo, mar an fearr leis, sais Barbie nachhfuil fiú a animan a scríb ar lína díoch. Tá is am go bhfuil an foran eile i ggéirí argóint nachhfuil aon tríthe persanta i Gabriella, ach níl sé sin fearr in éair a chuoine ústa. Tá is aici céhí mar chuine. Thosaigh si sa club drama drámaíochta don thesis spirí, cé nach raibh sé róchúil ag an á. Is duine tionanta í Gabriella.
Cé go bhfuil si in rá le Troy, chuann si féin chuntasí. I ggéirí a chuid bringlóí eileanais i gcónaí. Ceacht eile atá antábhachtach donna chaing ar fad, agus dún ar fad dar nói. Is duine neamhsplóí. Callan si má ar an ggheoldra a dearnach agus na rudaí eile iontacha deasa ag dearan bliana. Anas gomáid si an freastal ar Stanford go luath. Ród a léiríonn Simontas Gabriella go hilas go homlan. Ní gáidí a bheith i lár áard a chóúidir. Cónaíonn si sa nóméid. Níl ceol níos fearr ag Sharpay i gcompráid na ceol Gabriella. Fáin Gabriella na ballads ar fad. Ród a haspáin an cúacht Gabriella go smir. Ní áonn Sharpay ar an bránach riamh, agus ní áonn Gabriella ar an upbeat riamh. So na sampla atá agam don pointe sin, don pointe antábhachtach sin ná what I've been looking for You Are the Music in Me, agus When There Was Me and You. Tá méid tagtha ag dearm a chuid cainte a chuoineúsle, agus tásúla go gomáid sibh ar aon sin min faoi dhearra na hí headocht. Gurbí Gabriella an fearr sna scannáin HSM. Gur míle maigh asacht éisteach lom agus bhrálam mo bhuichas a gáil le a hóchain seoirí agus sibh a chur ará ag an gcéad duine eile. Míle bhuichas chuirte. Gur míle maigad in sin dúla as de argóint anis an dar dinge ar son an rún. A Cathairlig a bhultóirí a lucht na rasúra agus a wild catna dílaise. Is mis snéad ní scully agus mar emanach tá áthas agus brod an déanarm le bheith bhór deanta iniu le tríd ar son cearta naán ag ní hamháin sin cearta té áirithe ó Sásanna, cearta gardí tar hála ó Spáin agus toáile imported ó Turkey cuma. Tá go héile is go thomlan I bhábhar an rún seo gur bhí Sharpay an fearr na scannáin HSM. Inis, bhrálam a bheith in an ará gohfuil is a gach wildcat mac máthair go mbíonn agla ar thucaí roimh mrá cuaachtacha agus muíneacha. Ach is léir ó bheith ag éisteach le tuairimí an rasúra go maiarm an fearr seo a chur gcuimhnadíobh go minic a nocht. Smuníomí sinis ar na hanamnach a grána a thugtar ar bhrá nuair léiríonn siad cíntacht ina gumas féin. Bitteach, bossy boots, tá sí lántí féin, leanan an lista ará. Is í an éirinne lom nach bhfuil curmach ag daoine ar bhrá muíneacha agus mar thura an bíonn siad ar bhaslacha a cathabharthú. Marrás an óramh is léir, pathetic in our rira. Níadidir ar coolla sibh trácht ar fuan amán in bhanag ach a waidin tá bolla ú fásach de internalized misogyny ag léimteach an scalan buchas sa lucht na rasra. Sa lá tá nniuán a nítar obair cruúan amán. Tá obair na gapal, curthas Jock ag Sharpay haar na blianta. Íhinnta fada ag ceolas ag cleachta le snas a chur ar a céird. Ní féidir an rud céine a rá faoi blow-in Miss Montez áfach, a Rick East High, agus a gcuid spot solas Ryan agus Sharpay gan ein tahi Iraniachta, seachas ihe karaoke awan. Anis a bhultóirí. Is minic a conam féin no scrubs le TLC ag íhinnta karaoke ag bra ar an méid G&Ts atá anam. Ach, an gur hí méid stock ar bhana ómó stockquid? No, because tam féin fiasach, agus ní féidiréis sin a rá faoi Gabriella. Bhí luchtainna a síl I gcónaí curtha ar gúlan guine eile go minic, agus an cuid den am curtha ar gúlan banjarga is sparkly Sharpay. Fági mé sibh le seanachal béarla, bíon cílig béarlóirí orintanta, am go ham, an rud is anmh is íteach. If you find confident women intimidating, then grow some confidence yourself. Gur maithagmibh, slán! Gur míle maigad in sinnéad as an argóin sin so nis an dar duine I gunne an rún a sin Aspen Raidió. Gur míle maigad. A Cathairlig a bhultóirí a luchtmasúra agus a gcíine úsle is mór an ónardom a bheith live inniu ar an ábhar fearrthabhachtach seo atá go mór méil an phobal de gcíine tá fóscafa le High School Musical agus iad na fihidí. Tám cínse gine Joey Siblom ag dearm chuid cainte gurbí Gabriella an fearr sa shrascán an High School Musical. Agus ar dés tá mé gur beag an íon break nu dhéanamh, mar bhí na cailíní I caint faoi a bheith mar feminach agus a ceapa go méid mófern agus mócóglacathe ag caithfh nuas ar Sharpay mar rinne ach ní sin ar tású agam. Tá mi sé ag déanamh cinál analís ar an iompar atá eici, agus tuach mé chuig an puinte sin faoi feminachas níos déanaí I mo chuid cainte. Ach ar díospóireacht, is í an príomh character ar fá aigen, mar go bhfuil tréthe den sco eici.
Tá Gabriella clise agus airmill ag ghlachapáirte le fearr an trán na gceist agus leis an drám ceoldrama. Is cholín cúil í freisin mar go mbíonn a chláán ag bog a timpeall anna chuid. Ach tugann si seo misneach de cholíní cúthaileach eile atá a bhíonn ag brathnú orthaí, gur féidir losin siúlamach leis an bucail is dathúla sa scóil, agus an príomhróil sa ceoldrama scóla bheith acu, agus grádan na maithe acu all freisin. I nuasir sin is carad an scoí, agus bíonn si i gcónaí cinálta de Kelsey agus Taylor. Tugann si maithúnas de Taylor freisin sa céad scannáin in íon na hiireachtaí a rinne si le Gabriella a díosbréagach an ceoldrama. Ar an omláne is de sampla í de cholíní óga. All-rounder, déanann si gach go le rud. Agus fós tá drámach cairde aici, agus ní dólam gur féidir leis Sharpay sin a rá. I gcomparád agus tá méid tagad chuig mopin si femigus, tá méid chun leirt faoi Sharpay inis, ach a gcuid iompar atá gceist agam. Sa dar scannáin ach go háirtha, feicimid samplaí de Sharpay I déanamh seaachnaíthil troi a gcuide ó Gabriella. Tá si sin ar bris a girlcode. Ní dhéanann tú é sin. Caitheann si 3 scannáin I ggéiríonn láide a gcuide uí. No. So ceapan díní go raibh Sharpay sa dar scannáin I chur deisna ar fáil de troi, post saoire a aldó, agalah le óscoil na aldó, ach ní raibh na hiireachtaí seo dó in éon chur, ach dí, mar gael go raibh Sharpay I ggéirí siúlamach leis. Leanann siú troi agus Gabriella timpeall an resort, Lava Springs, don saoire ar fad, agus brisin siad suas mar galir sin. Is cum a cé cho fabulous is tá si beag an éon crackle se faoi troi. Agus má tá tú fós éigíonn se, gur bí Gabriella an character fearr. Mo faoin de dearnach ná is í an Lake Olivia Rodrigo, a Larry and Gabriella sa shraith High School Musical, the series. Sorry, I have my sauce o'clock, that's a very long word. Like, Rowada. Agus níl aontain níos fearr ná Olivia Rodrigo. Níor chuirde mé mar dollar áfa sin. Ag ar deir cairde tásúla gom gur airí lom sibh a thuirtlumm agus go néon sin sibh lom inis, gur bí Gabriella fearr na sraithe. Gur magah. Gur míle maiid an sin alsún is focail an ada High School Musical, the series. Sorry, one second, came out just. That's our ain't that father. And tríú danne ar son an rún, Raidió. Chathairligh a bhultóirí a lucht an Raidió Rí-Rá agus a chuoine úsla. Is mise Lucy Nick Andrews, agus tám den tuam gur bhí Sharpay Evans fearr na scannáin HSM, agus galam díobh go néontóidh sibh linn ar deire. I dusach bóra, bhálam leart faoi conas in nearna Sharpay a dín dhíthil scoláirt oscaile all de Troy. Rud a léiríonn dún go bhfuil si an éireach air. Ach ní hapan Troy leis an deis sin, chun Gaelgals sé gurí a chuirde agus Gabriella eáil. Agus is léir gur gur chuma lo faoi na hacaí hain, agus gur chuma leis faoi na hacaí hain, ach is cuma le Sharpay faoi na hacaí. Agus léiríonn si a bhád níos mó takeíochta dó ná léiríonn a chuirde agus Gabriella dó. Freisin fágan Gabriella Troy agus a chuirde faoi go idir na trí scannáin, beag nach faoi go ar leid. Agus ní in sin si dómh go bhfuil si ag fágáil mar go bhfuil sé roheachar dí, agus ceapan gur rud an lethlocation, agus caithí smíanamh faoi de chuirde hain seachas tír go bheith ag smíanamh urtain agus gcuil sé roheachar de tain. Caithí bheith croga má tá tú ag fágáil de chuirde agus ag fágáil an ceoldrama déarna go mai déanta agah. Rud eile a léiríonn gur bhí Sharpay fearr na scannáin, ná go bhfuil si I hain céad faoin géad. Is grá le ceoldramaí cé nach raibh siad cool sulla léiríonn Jack Troy ag an spéis an tú. Is passion iad dí, agus cé gur speochtaoine así margheallarthú lean siar rá ag buin taitnamh as ceoldramaí dá saoil ar fad. Ar deire, bhála mar rá gur léir ó cadatá ráta agam hain agus Sinead agus Rachel go bhfuil nach bhfuil bort ar Sharpay a bheith I hain céad faoin géad. Agus nach é sin
nach é sin fearr héime na scannáin, fáici mé an ceist sin libse. Gur mí mága fas é sibin. Gur míle maiid in sin Lucy agus níis an trí duine a gunne an rún sa sin ife a Raidió ife. Caithfirlach a bhiltarí a duine úsla agus na Bréagdíospóireacht siúd. Tá an seo chun an airne agus na fearcha a chur go soléir osfuirgóir agus tá sam nach maiid dáte bit agah ag Germanráis gur bé Gabriella an fearrléich i High School Musical. Fuair Troy agus Gabriella na príomhrunna sa Spring Musical. Fuair Ryan agus Sharpay runna níos lú sa Spring Musical. Seo nach raibh fiú meas ach go bhfuir. Bhí Gabriella lán sásta ghlacha leis an ceol drama díoch mar bhí sé, agus thug sí takeíocht a Celtaí a scríbhann an ceol antá ar fad. An bháilit a bhí fearr le Sharpay. Agus Rachel, ceap tú go chur Sharpay spin féin in a hádáin? Scrisí na hárán, what I've been looking for, gone massive bit Kelsey bocht agus nó ordacha crua a chuirsí isteach agus ag scríb agus ag cuma na hádáin sin. Cap Sharpay gur bí gur léihí an club drama agus bhí sé ag éirí a bheith ag gceannas ar chuile rud a bhí ag Harlú. Seans loidir nach chuala sí an focail nó riomh in na saoil. Rinne an fearn eile ag Iri ag argón go raibh sé mí chutram ar Sharpay book nach bhfuair sí príomhról sa seo mar go d'oibre sí cur crua sin over an asal a deir sinnéad, thar na bliana. Ach, más rud é go raibh sí cóhá sin, cén fór nach bhuaithí sí an ról. Is léir go bí Gabriella an ordánaí is fearr, an eastar is fearr, agus is fearrléig sa scannáin. Ceapan muid go dtugann Sharpay éis nach raibh sí cóhá céan an Gabriella. Agus rinne sí iireach daltaí na gomaisceil dáta na callbacks a ahrú, anas nach maiid Troy agus Gabriella in an freastal air, agus go dheoigh sí rólt Gabriella. In asúla, sin an féin bhealach a feiceann sí chun an róla áil. Ní raibh baint a bit leis an plán sin ar talan. Bhíonn an drám sin ag gcónaí ag rá gur bheith an rud is fearr dhéanamh san óllscoil nar bheith Phodchraoladh le cuma nua. Agus Gabriella bocht, ní raibh sí ag éirí ach a bheith díoch sin a dhéanamh. Caithfí sí féin isteach sa club mapa agus sa ceol drama, cé go raibh scannar an down ar hí faoi. Bíonn iad ag déanamh seaasmóracht frin growth agus putting yourself out there an tám ar fad. Agus féach ar thuan isis. Ag éirí an cholín bocht sin a hating denníos as an tidal có tapas a thug sí an mola sin. Tréthe persanta an Sharpay a teacht amach chun tú. Gur mí maithagad as céisteachlumm agus tám lán cínte go ceapan siise inis gur bí Gabriella an príomh-character in High School Musical. Gur míle maigad an sin ife bhí sin fearr. Sin é don díospóireacht páirtá seo fairplay do aninge a bhí ag déanamh chuid argan bhí chuid argantí a lig ionta léidir anis an páirtas táhachtaí bé na Maltaí inis ag dul ag seamra brusú ag breakout room chun an argant a phlé agus le ránú céthe bhuaitéirí an rún. Ach a chaní cad a cheaptú faoi sin mús a gro argantí ionta mhaigh de híomh tá mis ceilda idir an híomh inis neasam céile dul lá. Yeah, ceapan gur bééis seo fearr deire nó Gaelgals. Ceapan job dénta. Bhí má móthú sin bhí móthú ceilda an seanas idir na an ráite sin if looks could kill, bhí má áta cinna iad móthú idir na scéileán a le. Cad a cheaptú an bhfuil dinge bí a bhfuil aon duine le bhfuil ó beidir an tíh le cheart an aontaíonn sibh le tí rudidir bí a deartha ag an tíh le. Absolutely not. Géad tíam. Rinne siad iirecht ach no. Capam go near nach chuganna sár job a gur an rud a chéad an siad hain a churchan cín, más rud a bhí a gceart na mícheart, ach capam gur séad sib hain sa rud a bhí sib a rá fiú mátá sib mícheart ach rinne sib sár job. You tried. Fair. Taking part that counts. Yeah. It's hard on effort. An gapan sib go méid Sharpay sásta le réalt or absolutely not. Like Thomas shock an do it all. Mar dirty hain, I need. I want it all. I want it all.
Sin marall gohfuil si co-fabulous sin. sé. Bring me sé iireach de léirhan de High School Musical a thuisiúil in UCD blianta han agus dúilta siad mé. So go fáil tá really tá creases tíon. So bhí má intaid de festa gur cheir sé ceistorm a bhí mar Ireland seo. Garting Sharon lag an Gaelga a dhéanamh. The club. Yes. An start of the sin honestly. Tá Oxford an sin ag scackers like tá ready to go. Ní chun stick to the status quo and ní bhéim lentais in report. How much come stick to the status quo of like I'm bagsying Nalina Sharpay. Okay. This is not what I want. Honours and honours. pizza. I want to pop and lock break. Baker's character around all High School Musical K a bit shiv. Sharpay. Obviously Gabriella. Yeah. I'm pure cash show. Ryan. I'm looking at trying to talk to Galer. August mo fashion Galer literally bunaha air Sharpay up. It makes you more Z. Oh yeah, especially not yet in the soufflés, the Phodchraoladh. Yeah. I think Near rounding dinner bit Troy. Yanni Mata y'all me. It's right lumsy Yanu can already answer like a golf course bad on it to make him say bad on it. Oh yeah. It's featuring the golf course here Gomara is featuring all sheer the special to and choreography like are also already just I'm not gonna stick to the Sinead like like are also kind of thing. Tú uncultured man bhfuil an dé a sin ar olalas icónach. DVD so my flash was agus bhí a High School Musical agus the Simpsons movie so ten virchaku like sa splash Karen in my chin. Fair in a case for Deva of one who aired Simpsons movie jerk to the hue. Oh yeah. The hall Kay Priv and Sarah a fear Leich it's on Simpsons movie. Ronimson Homer no spider pig. Ronimson and Dome is Jerson and Dome yeah. Tashan ahan seen Tasha ahan has the back up. Into Shachan over. Yeah, exactly. What Ringshot Sarah job. Now some kin Asher being Dome, but Ringshot job. Ben Scott. K Captain Shiver 1. K Captain Shiv will and Rowan Argon just fair of Gabriella Kinja. Sharpay. Your cash station. Like fake and tiara or na tiaras shin, you know. I'll call you wrong. Will may foster team Sharpay like Aoife V2 air extra. Yeah. Bhí si bhar fád ionach cai mé. Bhí sib siar fád ionach ní féidir mé crib. Like me le chéile. Ryan you like took a second and they were like no I'd like to toss it. It's bralo him gal. Yeah. Chalíní ag taú chalíní. Gabriella. Yeah. Oh no. Hold on. Thanks. You being Gabriella towards takeout done Sharpay. Tugin sí takeout You hugging. On Tom or fod. She jazz long play jazz. Actually, Hoja. Ag Dara High School Musical a hain. Darren Sharpay to Gabriella break a leg. So or one. Yeah, or one. Yeah, like Dara got Gabriella. Níl or sin ar tátegurí a buca car a goja. Break a leg. Ach níl she really. Tá she just scary duetty ain of leis. I walked in the scannáin like. She just scary duetty ain of leis. She come here shoulder. Nuka aqua. I mean, where's my bua Marielle ar an Aaron shoot, honestly. Bhí ar an DVD bhí tú ná karaoke chu is críoch am torrents dich me duna iirecht na fuman agus ní raibh se chur. Bhí an blue disca agam is the chóir chuile mágin rih an school agus fiúch móam like ag tamant like what the hell. Á cána ag maíon like This is a cool role, like. Oh,
Well a chuirde in na Maltaí a rás thugainn inis agus bé Jerry goró se fearr really a bútear aráú ach so mas mail na Maltaí inis cant agus an bútear a fógrú inis so cé Barry bit sin na líon a cé an é fógrú. De mé dultrí tá cúpla focail ará gach máiltóir, so tá líach an cúpla focail an san dara agus an big mise ag ógart na bútóirí, so líach. Yeah, well cogarda leis an earn bhí an díospóireacht aráis bhí goleor pinti an simile ag ar an jahiamh agus bhí cheas roiint pintiachú agus roiint daoine ar an fasta ach tá ansáiste leis an lé a rinne ar an roin agus bfuin me ansáilta so gur míle. Agus tagam leis an méid a dúirt líon fan có gáir agus mór leis na fórna bhíbar anna díospóireacht agus Bréagdíospóireacht úntaach dianta I go chuid agah annach chuid green bustadí cúpla báta fair play. Bhí mar ran san an trúging aber gur jesling an dá bhean aroundú mar fríomh character agus nach má le éondanúgin Troy aber is go gurthg sé sin an feminachas chun cín pí a beag. Ach an tían rud eile rilums an san ná is nach a fuúr éigen go locht ar Sharpay bocht ach sa bheith dúring Troy is sciúba ó Gabriella ach bhí mar fadarrá gur sais Jackar lucht a gáil ar gine as a dúring Troy is sciúba bhí sé dathúil go ach cóáda is libar fad agus churbé Raidió Barry is sé chun cúpla fadarrá Troy óvert. So an gédal siad chogóirnig libh se, bhí sé ionach, bhí gáin chudspód stig sa siomar feheh agus freisin tá má haileach féchan ar an glór agus tá group chat an fire mar tá stig leabhar faoi an rúna bhí á lé an sa. But nuair bhí mar stig sa siomra, bhí cúpla á lé again agus bhí sé ananiaach mar bhí chaidán ní spóireachta haar for. Bhí sé ionach, bhí gatainna úntaach, bhí is lag, as the young people say, bhí is lag absolutely weak. Bhí an méid sin pointí iontacha agus dó an rud a bhí á lurg ná an obair fórna sin. Bhí sé sin an rud a cheasmachú an obair fórna idir na trúr caintóirí iontacha agus tá mé anna hásta ógart go bhfuil an taobh de Bron kam leisce. Gúil an taobh I gcuine an rún na bútóirí. So chogóirdigus libh se lucht Gabriella. You! Where just live a colony. Má sibh. Oh my Raga Lucy. Is there go Stockholm syndrome a gist an tá so doing me far. Will victory speech agad will victory speech agad le Ranish. Well, na níl sagam will na colony gurí leir freisin ach bhá má bhuicas má bhían a gáil leis na mótóirí ar fád agus leasa ach hir le ar nóí mar cé go bhfuil gró dahan agin de locht an rastra tá broads ar an Jawar na héachta ionach sin so míle buchas le fád agus nachhfuil muid le molla. Nachhfuil muid ionach. Sin an támuid le molla tú. Atá le rá agus bhuaach le mo bhuicas a gáil le mo chóchainseoirí agus le stúrthirí na héthe ar nach si sin na Gaelgals. So muid na a rééis nachhfuil so nílas agam an bhfuil ein rose le bro ag an tevela mass knock make mar lanigi ar moss mockle or broner Marie an bhfuil ein rud le ra ag luchtan ag na daoine bhíar son an rún an captain Rachel nó ein rud le ra. Margus live ar dús is stoca go bhfuil sibh níos fearr ag déanamh díospóireachta ach Tá fós ar an intín céine is I Sharpay an fearr na scannáin. Beiidir greibh bhfuair órádí níos fearr ach ag deir ní sin an táhachttaí domsa tá na figurí an tá na statisticí an ar scéalta Instagram sin an rud is táhachtach domsa mai sibh.
ach chun break nu dhéanamh sin Rachel. No an so cobrón ar an frisin. Mar focail scór más díoch rud beag. Bhí bíon me gcóí gglairfa seo agus tá sé gas agus am sáte gro an de agin gachir amach agus bhfuil bhí an ceart an bhí an bu Gabriella ach a ré nós. Ag deir an lei is bralam sibh Gaelgals agus bhí anna chud agracánna gasisle seo. Mula mór do clína ach go háirtha as gachar a chuir le chéile a rinne si an méid an agartháin i ggur an ópáte agus míle bhuichas do roisin freisin a bhí ag socrú an soh technúla buchas le hiú ar gahíirlach ionach agus ar good multóirí freisin agus ag deir an lei lads we're all in this together. Glóite. In Sharpay energy ag techt uit dúra. Is an grúig fion dachar tú. Cúpla highlights. Just cúpla highlights. Mar sin na hosan se. Is féidir an dórá a rasú ar bhealach ach tá mé dí leis do Gabriella fós. sin go bhééis sin gur mí mai folks asachta bheith a gobud agus bheith gar se agus bheith géisiart leis an shraith an bhfuil in facalí scar ag na Gaelgals ag dearún an shraith. Tá rudháin eile agus rinne mar dearmid é sin dhéanamh ach gatain a le chéile lá Ráhaid tú a sean brotas is fearr bhfuair me bliana. an cóceol sin. Bhí sé casa Roma a géise le High School Musical, bhí na harmonies a go bhí an darso go bhí an go. Well gur mí mai goach sin gus gur mí mai go an bhí cohd seo agus géisiart agus cin si go bhé mu liv a ríis gan bhfuil ar bé sibh bin na Gaelgals liv a ríis gan bhfuil agus bé blog in sin a gcóí fásta so Jenny dul hiig leanaí blog fásta is suppose be cartú seo argur fásta ach gur mí mai a ríis agus sin go sinna so sláán bháile a haninge agus fecha sibh a ríis cabbíet ar an céad Podchraoladh an céad díospóireacht an céad rodile so gur mí mai gibh. Woohoo!